Handu jeplak bajo. Aduh. Hidup begini amat ya. Dari dulu susah mulu, susah. Gimana ya? Ngedapetin duit gitu yang cepet tapi gede. Gimana caranya ya? Lo kan mau jalan yang haram, kan nggak boleh sama agama. Kalau yang haram-haram, dari yang halal aja sih pengennya mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Po, masuk Po. Ini Po. Nah, lu lagi ngapain Lah, aja ini- sendirian? Tumben ini. Iya. Ini duduk dulu, Po. Enggak, gua mah mau nanya. Hmm. Katanya si Duren lagi sakit-sakitan. Si Duren, iya emang. Nah, Maksudnya ngapa? ya enggak, lu inget kagak dulu? Waktu kita ngawinin si Boyot Iya. sama si Duren tujuannya apa? Oh iya. Yang Nah. ini kan bandanya banyak kan ya? Ya iya, Oh. lu lupa aja heran. Iya. Ya udah, Ya, terus ini maksud kan Empok gimana maksud ini? Empok begini, Hmm. ini wayanya nih, kesempatan. Buayanya apa mau berobat gitu, dia berobat. Lu mau ya ilah. Wayanya kita habisin si Duren. Maksudnya habisin gimana, Po? Kita racunin sekalian. Lu kagak ngerti juga. Biar bandanya bisa jatuh ke tangan si Boyot. Ngerti kagak lu? Iya, ngerti. Cuman caranya bagaimana? Terus, ayo pikirin dulu ya. Nah, mikirin dah. Ada acaranya. Apa? Saya langsung aja dah ke rumah si Boyot dah ya. Ya udah, pokoknya lu biar bagaimana juga. Kita nih, rencana kita harus ini nih. Harus berhasil gitu iya, ya. harus berhasil dulu. Iya. Tujuan kita apa? Hmm. Ngawinin si Boyot. Iya, Ya. Iya, benar kok. Iya, udah sono Gi. Iya. Lu bilangin sama si Boyot. Jadi ini Ya. jadi gimana nih? Empo baru datang nih, saya mau ke rumah Boyot. Ya, biarin gua mah. Hah? Biarin gua mah sendirian di sini. Oh. Gua tunggu ntar. Ya udah dah, ya. Nah, Ayo, Po. Saya pamit dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, ya, lu. Bang, mau kemana bang? Nih, racun. Apa ini? Buat laki lu. Lu kasih dah sono. Racun? Iya. Iya, siap Ya. laksanakan dah. Si Coco gimana ini ya? Apa dia berhasil? Apa kagak? Ini anak ya. Jadinya gue juga ada rada deg-degan juga ini gue. Mana si Coco ya? Lama banget lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, itu dia orangnya. Po. Bagaimana? Berhasil. Nah, saya borein di minumannya. Udah dikasih si Boyot. Kejang-kejang ngono dia langsung. Bagus, dikit lagi mah. Beres dah pokoknya Iya, dah. bagus. Iya. Udah dikit lagi kita bakalan kaya. Alhamdulillah. Nah, kita bakalan kaya. Bang, bang, bangun dulu bang. Kenapa nih? Nih, ayo bawa air dari Bang Coco. Udah dari itu dia orang pintar dari syariat ini. Minum ya, biar abang cepet sembuh. Air dukun. Nih, pegang. Biar abang cepet sembuh. Bang Coco mah baik sama abang. Jadi dia perhatian amat sama gue ya. Iya. Minum ya, habisin. Udah ya bang, ayo mau lanjutin masak dulu. Oh iya. Celaka, maafin gua. Gua tahu lu ngeracunin gua. Tapi gua kagak mati. Maafin gua deh. Lu kalau minta maaf, bukain tali pocongan gua. Buruan, Cok. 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 Maafin gua ya. Maafin gua deh. Wah, gue sebenarnya nggak mati, Cok. Terus selama ini lu gimana? Ini buat pelajaran lu doang, Cok. Iya, Jadi manusia itu jangan serakah. iya, Keserakahan itu bakalan ngancurin hidup lu. iya Ren. Ya, Maafin gua ya. sekarang lu tobat dah. Iya, Istighfar. iya, Jangan terlalu serakah. iya. Maafin gua ya. Cok.